Ça t'embête ma question? Non, si tu t'intéresses à moi, ça veut dire que tu commences à t'intéresser à toi. Très intéressant. Mais bien sûr que tu l'es. T'es beau, intelligent. Arrête de foutre de ma gueule. Mais si, je t'assure, c'est tout là-dedans. Mais t'es incapable de le voir, de le sortir. Je sais. C'est pas facile. Mais si, c'est facile. Viens, tu vas voir. Regarde dans la glace. Qu'est-ce que tu vois? Regarde dans la glace. Qu'est-ce que tu vois? Une fille sublime. Merci. Et à côté d'elle, qu'est-ce que tu vois? Je sais pas. C'est bien. Tu vois grâce. Avant, tu trouves? Oui. Avant, tu voyais que de la merde. Maintenant, au moins, tu vois plus rien. C'est que tu as bien nettoyé la place. Maintenant, faut y mettre quelque chose sur ce coquille vide. Tu peux pas la laisser comme ça. Alors, regarde bien. Devant toi. Y a rien qui t'intéresse dans ce beau visage. Pas grand-chose. Regarde bien dans tes yeux. Qu'est-ce que tu vois? De la gentillesse. Oui, il y en a beaucoup. Et après? Ils sont pas mal. La beauté, exact. Ils sont beaux. Et après? Peut-être de la douceur. Oui, beaucoup. Et de l'amour? L'amour, il y en a beaucoup. Trop peut-être même. Tu y en as trop, faut le faire sortir. Dis-moi que tu m'aimes. Pardon? Tu m'aimes pas? Si, beaucoup. Enfin, j'en sens une sorte d'affection, mais ça peut être de l'amitié qui... Tu m'aimes ou tu m'aimes pas? Depuis le premier jour. Depuis la première seconde. Bon, alors dis-le. À dire. Tu sais pourquoi? Parce que personne ne te l'a jamais dit. Ouais? C'est difficile de s'aimer quand personne ne vous renvoie l'image. Je t'aime en vrai. Voilà. Tu auras su de l'amour. Maintenant, tu peux me donner à ton tour. Vas-y. T'aimes Angela. Quel que soit ton prénom. T'as raison. Redis-le sans mon nom. C'est bien. Maintenant, regarde-toi bien. Et dis-le. Bien sûr que tu peux. Regarde ton corps, meurtri par le manque d'amour, de confiance. Tu ne vois pas qu'il mérite qu'on s'occupe un peu de lui. Alors, ne le rejette pas, ce corps blessé, qui t'a supporté depuis si longtemps, sans jamais se plaindre. Dis-lui qu'il a son importance, qu'il a sa place. Donne-lui ce qu'il mérite. Je t'aime. André.